na inaalihan ng isang maruming espiritu. Sumigaw ito. Ano ang kailangan mo sa akin, Jesus na taga Nazaret? Para ipahama kami kaya ka dumating. Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos. Tumahimik at lumaya sa kanya. Matinding niyugyug ng espiritu ang taong yon, at pagkasigaw ng malakas ay saka lumabas. Talagang takang-taka ang lahat, at nag-usap-usap sila. Ano ito? Isang bagong pagtuturo na may kapangyarihan. Oo, nauutusan niya kahit maruming espiritu at sinusunod nila siya. Oo nga. At lumaganap ang katanyagan niya saan man sa buong lupain ng Galilea. Isinulat ni Father Rolly Garcia Jr., Director ng Biblical Apostolate ng Archdiocese of Manila, ang pagninilay sa Ebanghelyo. Ipinagdiriwang natin sa araw na ito ang National Bible Sunday, isang okasyon na nagbibigay pugay sa kahalagahan ng banal na kasulatan sa ating mga buhay. Sa mabuting balita, narinig natin ang kwento ng pagtuturo ni Jesus sa sinagoga sa Capernaum. Ang mga tao ay namangha sa kanyang turo dahil nagtuturo siya ng may otoridad at hindi katulad ng mga eskriba. Pero hindi lamang ang otoridad ni Jesus ang kinikilala ng mga tao, kundi pati na rin ang katotohanan ng kanyang mga aral. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay buhay at nagpapalakas sa mga puso ng mga nakikinig. Mga kapatid, ang salita ng Diyos ay nagdadala ng liwanag sa kadiliman, ng pag-asa sa kawalan, at ng buhay sa mga patay na kaluluwa. Sa pagdiriwang natin ng National Bible Sunday, inaanyayahan tayo na magbalik tanaw sa kahalagahan ng banal na kasulatan sa ating mga buhay. Ang Biblia ay hindi lamang isang libro. Ito ay isang biyaya mula sa Diyos. Isang gabay sa ating paglalakbay sa buhay. Sa pamamagitan ng banal na kasulatan, natutunan natin ang mga aral ng Diyos, ang kanyang pagmamahal at ang kanyang plano para sa atin. Ipinapahayag dito sa atin kung paano maging tapat ng mga alagad ng Diyos. Kaya naman, basahin natin ang Biblia. Aralin natin ito. Dalhin natin sa panalangin ang ating mga natutunan. Isabuhay ang mga aral ito at ibahagi ito sa ating kapwa. Hanggang dito po muna tayo mga kapatid. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag magatubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1302, Pasay City. O mag-text sa 0970-177-2000. Maaari din kayong mag-login sa www.paulines.ph o i-search ang Mabuting Balita sa Facebook at YouTube. At para sa inyong tulong donasyon sa pagtataguyod ng programang ito, maaari ninyong ipadala sa GCash account number 0968-631-3280. I-notify lamang kami sa inyong donasyon. Maraming salamat po. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang National Bible Sunday. Ipinapahiling sa tuya ang kahalagahan kang tataramon ng Diyos na iyo ang pinupo nanin buhay, karahayan asin pagkamuot. Inaagyat kita ngunyan na makanood na magtaong oras sa pagbasa, pagsabot asin pag-apresyar sa kadunungan na itinatao kang banal na kasuratan. Siring man sa Ebanghelyo ni San Marcos, ipinapahiling sa tuya na si Jesus may kakayahan na magpahali nin maraot na espiritu. Ini sarong tanda na si Jesus Diyos, asin may otoridad. Tinutugdoan kita na ang kapangyarihan, asin autoridad ni Jesus, nagpapahayag kan sa iyang misyon bilang aki kan Diyos. Banwaan ng Diyos ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Alan Apuli. Matindog po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, Aki Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kisa na Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Mayrak malugod sa tuwan Diyos sa makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. Kagurangnan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo sa bilog na buot, asin mamuot sa gabos na tawo sa maninigong pagkamuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa babasahon ni Moises, nagtaram dapit sa propetang maabot. Ining propeta dapat dangugonin mga tao. Alagad may patanid man dapit sa mga bakong tunay na propetas. Kung kaya ang mga tao kaipuhan maging marigmat
sa pagdangog sa tataramon kang propeta. Kung ang sarong tawo nagtataram sa ngaran ng kagurangnan, alagad harayo sa saiyang kabutan, iyan sarong tanda na dai iyan nagtataram ng katotoohan. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Si Moises nagtaram sa katawohan na ansabi, babangunon kan kagurangnan sa imong Diyos, sarong propeta, siring sako, gikan sa imong mga kadugo. Sa iya ka magdadangog. Susog ini sa gabos na hinagad mo sa kagurangnan na sa imong Diyos sa Horeb, kan aldaw nin pagtiripon, kan magsabi ka, dai na ako magdangog sa tingog kan kagurangnan na sa kong Diyos, asin dai na ako maghiling sa dakulang kalayong ini, tanganing dai ako magadan. Asin nagsabi sa ko an kagurangnan, marhay an itinaram ninda, mabangon ako para sa inda nin propeta, hali sa tahaw kan sa indang mga kadugo, siring sa imo, itatao ko ang sakong mga tataramon sa saiyang nguso, asin itataram niya sa indo, ang gabos na itutugon ko. Tara, andai magdangog sa sakong mga tataramon na itataram niya sa ngaran ko, ako ang masingil sa iya. Alagad ang propetang mangahas, magtaram sa ngaran ko, nin bagay na dai ko man sa iya ipinataram, o magtaram sa ngaran nin mga Diyos na iba, magagadan ang propetang iyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang sakong tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Kumunyan madangog nindo ang sakuyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya maugma kitang magkurahaw sa kagurangnan, magrukyaw kita sa gapo na satong kaligtasan, magdulo kita sa atubang niya sa pagpasalamat, sa mga tugtog mag-awit na maugma sa iya. Kumunyan madangog nindo ang sakuyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya magsamba kita asin magduruko, magruluhod kita sa atubang kan kagurangnan na satong kagibo. Tasyaan satong Diyos, asin kita ang banwaan sa saiyang pagpasabsaban, asin ang aripunpon sa saiyang kamot. Kumunyan madangog nindo ang sakuyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Ngunyan, awot pang magdangog kamo sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso, hininsiring sa Meriba, siring kan aldaw nin masa, duman sa lantad, kung sain sinugutan ako, kan sa indong mga magurang, sinungo-sungo ninda ako, dawa na hiling na, an sakong gibo. Kumunyan madangog nindo ang sakong tingog, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Sa babasahon, nasambit ni San Pablo ang pagkakaiba kang paglingkod kang mga taong mag-agom sa mga dai. Sa mga mayong agom, mas naitatao ang bilog na buhay, bilog na oras, asin bilog na puso sa paglingkod sa kagurangnan. Ang mensahe sa tuya, maging dayupot sa paglingkod sa kagurangnan. Hinanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot ko na makaligtas kamo sa mga kahaditan. An mayo nin agom naghahadit sa mga bagay kan kagurangnan. Kung paano niya mapapaugma ang kagurangnan. An may agom naghahadit sa mga bagay kan kinaban, kung paano mapapaugma ang agom. Asin siya banga isaisip ang babaeng mayong agom, siring sa berhen. Naghahadit sa mga bagay kan kagurangnan, tanganing maging banal sa hawak, asin man sa espiritu. Alagad,
ang babaing may agom, nagahadit sa mga bagay kan kinaban, kung paano mapagayagaya ang agom. Ini sinasabi ko para sa sainduman sa ng karahayan, bako sa pagsalong sa indo, kundi sa kagalang-galang, asin pagiging dayupot sa kagurangnan, ligtas sa kapurisawat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gapo sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapal sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan nagbaklay sinda sagkod sa Kapernaum, tolos paglaog ni Jesus sa sinagoga sa aldaw na Sabado, siya nagtukdo. Natataduman nagayos sinda kan sa iyang pagtutukdo, ta nagtutukdo siya sa inda, siring sa igwang otoridad, bakong siring sa mga eskriba. Tulos, igwasa sa indang sinagoga, nintawong sinaniban, nin maating espiritu na nagkurahaw na ansabi, ano ka sa mo, Jesus Nazareno, nagdigdi ka sa pagpawara sa mo? Aram ko kung si Isay ka, an banal kan Diyos. Sinagwi siya ni Jesus asin sinabihan, alo asin luwas sa iya. Pinagkibig-kibig ang sinabihan, makusog ang kurahaw, luminuwas sa iya ang mating espiritu. Nagngalas ang gabos, sagkod na magparahapot-haputan na ansabi, ano ini? Baagong pagtukdo, may otoridad, pati ang mating espiritu, minamandahan niya, asin nagkukuyog sa iya. Naglakop ang sa iyang kabantugan tulos, minsan sa sa palibot nin Galilea. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, padagos po kita sa panahon ordinaryo, sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. So, ngunya nasa ikaapat na Domingo kita, asin sa tuyang liturhiya, sa Ebanghelyo, espesyalmente, na hiling niya to ang kapangyarihan ni Jesucristo, na kung sa ehan kan mga Hudiyo, asin sinda nagngalas, sabi ninda, bago ngaya ining katukduan, nyata ngaya arog kaan, an puder, ang kapangyarihan, pati ngaya an marumpot na spirito, sa iya ngayang pinagmamandahan, asin pinagnalasan ninda ini, ninhulita, nasaksihan ninda, na ang estilo ni Jesucristo, iba, sa estilo kan mga eskriba, na kung saan may ginagamit po mga tugang niya na bago na formula si Jesucristo sa pagtukdo sa mga katawuhan. Bako na po mga tugang arog kan mga rabay man kayto, kan mga eskriba, o kaya siguro kan mga propetas, taso mga eskriba, nama naman ninda so sa indang estilo ng pagtukdo sa mga propetas kang enot. Igwa po na sikaton na formula na ginagamit ining mga taong ini antes kay Jesucristo. Sa pagtukdo man, mapapadapit kang relasyon nila sa mahal na Diyos. Ang formula po mga tugang na ginagamit nila is this. Sabi ngayanin kagurangnan, the Lord says,
Yan mga tugang na formulang iyan. Pag-abot ni Yesu Kristo, iba. Ang ginagamit niya ng formula, ang ginagamit niya ng mga tugang na formula is, ako nagsasabi sa saindo. Bago ini. Nagnalas po mga tugang sinda. Mabago. Bago ngaya ini. Asin, bako sanay yan. May poder, may kapangyarihan mismo sa iyang tinataram. Ako nagsasabi sa saindo. Dahil na siya mga tugang nagsabi, sabi nin kagurangnan. O ngaya, sabi ngaya ni Father, magturultul ngaya kamo, kayang kamo, maggiribo ngaya kamo kaini. Bako na po mga tugang, dahil na sinagab, in behalf of, kundi ako na ngaya sa endo ang nagsasabi. Ako nagtataram, or sa Latin, ginagamitan, et dico tibi. Yan mga tugang supreme. Namalisyahan paninda na ito mismong tinaram ni Yesu Cristo, ginagamit niya na formula, is too powerful na nakakapalayas nga ni kan marumpot na espiritu. Kaya pinagnalasan si ninda. So, mga tugang, ining tataramo na ininin sa tuyang kagurangnan, or mismo si Yesu Kristo, ang tataramon kan Diyos, iyo man mismo si Yesu Kristo, na preserbar po ini mga tugang. Salamat sa providensya nin mahal na Diyos, na preserbar po iyan mga tugang sa Sagrada Eskritura. Nangunyan po mga tugang na Domingo, pinagtalaan na pagurupurupan niya to asin sa tuya na tawanin na laga, tungkos, na yuman mga tugang ang pinagmaut ko, na at least lamang tawan naman niya to nindoon kung paano niya to tatatuhon mga tugang ang Biblia. Sikato naman ining libro, dakulo naman ang mga may access ka ini. Asin kung paano niya to inibabasahon. Paano niya ini mga tugang tatatuhon or kaya papahalagahan, tayo ni record kan tataramonin mahal na Diyos. Bako ini mismo ang tataramong kan Diyos. Kung ang tataramong kan Diyos, iyo mga tugang si Yesu Kristo. Kaya nga ni mga tugang kung malisyahan nindo, kitang Katoliko mga tugang, dahil kita nagagamit kan formula ng ngunyan, tigagaramit naman kan mga nagbabarasa ka ining Biblia ngunyan. Ngaya, sabi ngaya kang Biblia, we never do that. Ang ginagamit ng formula mga tugang, sabi ni Kristo. Ngunyan mga tugang, so mga nagbarasa naman kayo na napapalibong naman yan. Kita ang paguna ta mga tugang, iyon ang igwang otoridad sa Biblia. Ang sinasabi na, daiman ngayon sa Biblia. Kaya pag dai sa Biblia, giro po mga tugang, bata, medyo mga magayunon mga tugang minatararam, paguna ta, iyon na. So nalilibong na kita. Daiman mga tugang kaya isurat digdigabos, nan misteryo nin mahal na Diyos. Kaya nga ni sabi ni San Juan sa ultimong partikan sa iyang mga surat, sa Ebanghelyo, dakulong pa ngayang mga ginibo, ang sa tuyang kagurangnan, na kung isurat ngaya sa libro, daiman makukontain kan libro. Kaya daiman gabusyaon sa Biblia. Limitado po mga tugang ang pahina kan Biblia. So paano niya ito ini babasahon? Babasahon niya ito ini, susog kung paano ini binabasa kan sa tuyang inang simbahan. Paano? Pirmi po mga tugang in reference sa buhay ni Hesu Kristo. Ang nangyayari ngunyan mga tugang, giro po ang buhay ni Hesu Kristo, pigpapaalain sa Biblia. Dahil po mga tugang, baliktad. Dapat ang Biblia iyon mag-align, mag-conform sa buhay ni Hesu Kristo. Bako ini ang sukol kang buhay ni Yesu Kristo, kundi si Kristo ang sukol kay ni. Dapat, ini po mga tugang binabasa in reference sa buhay ni Yesu Kristo. Bako po mga tugang, hahanapon ta ang buhay ni Kristo, digdi baliktad. Okay? So kaya babasahon ini po mga tugang, poon sa page 1, hanggang sa last page, in reference sa buhay ni Hesu Kristo. Hahaputon ko nga ng buhay. Kaya nga ni po mga tugang, ini, ang Biblia, di man siya nahulog hali sa langit, kundi nabuhay siya po mga tugang, nagbutwa siya, duman sa laog kang komunidad. So kaya, sa pagbasa kan Biblia, pinagkukonsiderar po, pirmi mga tugang, ang tulo na sources kan sa tuyang pagtubod.
Enot, ang sagrada tradisyon. O, ang sagrada tradisyon mga tugang, nainot pa nga ni sa Biblia. Takang enot, yao na po mga tugang sa Old Testament. Si Kristo nga ni, nagbasa man kayo sa sinagoga. Pero sa New Testament, during the Nicene Church, or kaya sa Old Ancient Church, dahil pa po mga tugang. So, ang nangyari po, so memory ni Yesu Kristo, na preserbar huli sa oral tradisyon. Tig-iistoryakan mga apostoles. Halimbawa, kay ito, pag breaking of the bread, or kaya banal na misa ng ngunyan, pinapaliwanag, ngunyan sa arog sa tinitindugang kung ngunyan, pinapaliwanag subuhay ni Yesu Kristo. Dahil pa man nasusurat, yaon pa sa rumdum, or kaya sa memorya, kan mga apostoles. So, may tradisyon, oral tradisyon. Sabi kang katisismo kan sa tuyang inang simbahan, ang sacred tradisyon, iyo ito na naging instrumento na nag-transmit or nagdara kan tataramon kan mahal na Diyos hasta sa panahon na ini. Bako ito mga tugang suritin form. Kundi po mga tugang, itong instrumento na nagpasa kan tataramon, nagpreserbar kan tataramon ng mahal na Diyos hanggang ngunyan. So saro dyan mga tugang, iyo po sa oral tradisyon. So pag-istorya kan na agi-agi ni Yesu Kristo. Yaon dyan po mga tugang ang banal na Eucharistia, ang banal na misa, na iyo ang naging taguan, kaining tataramong kan Diyos tayo man ito subenyo na iniistorya kan mga apostoles so agi-agi ni Yesu Kristo. So yan mga tugang ang sagrada tradisyon. Pandua po mga tugang kanaaraman or kaya namatian kan mga apostoles na sinda po magagadan man taday pa manggaro kay tuong susugluta tayon or kaya so stem cell na ma-preserbar sa inda o kan buhay ni indaram matitigbak man niya kami. Nagsurat na sinda. Inistorya na nila mga tugang susurat. Nagsurat na sina. So kaya na-preserbar. Sa katapos-tapos, to make the story short po mga tugang, tiniripon ito kan sa tuyang inang simbahan. So tunay na surat na nag-iistorya kay Yesu Kristo. Bako mga tugang so chismis. Taigwa man ni nagsururat kay ito na bako man membro o parte kang komunidad na kung saan minok na ni Yesu Kristo, nag-iristorya man kung si Yesu Kristo, pero po mga tugang, may dagdag, or kaya may kulang. Kaya so sa tuyang komunidad, simbahan, pinagpreserbar sa mga manlain-lain na libro, asin sa katapos-tapos sa konsilyo po mga tugang ni Trento, nabilog kung ano talaga ang totoong mga libro. Sa Council of Trent, tandaan po ninyo yun mga tugang, ang Council of Trent, siya ang nagdeterminar kung arin ng mga libro, ang tunay na nagsasaad kan buhay ni Yesu Kristo. Pagkatapos iyan mga tugang pagsolusyon iyan po kan reforma kan sarong padi na si Martin Luther, na sabi niya, iyo ngaya ini ang mga libro na sana dapat. So kaya sa tuyang sinang simbahan, nag-deklarar na formalmente, ang mga libro na yaon sa Biblia, iyo ini. Siya nagdeterminar, ang Council of Trent. Dahil pinagnigaran po mga tugang kaini, kan mga taong ini na gusto man magtaon ng reforma, ang inaapod na sagrada tradisyon. Asin pantulo po mga tugang so magisterium na kung saan iyo ini ang tulo kuta na sources kan sa tuyang pagtubod ang sagrada tradisyon asin ang sagrada eskritura so nasurat na asin ang magisteryo. Dahil po mga tugang ini pwede pagburulagon kundi po mga tugang sumaabot man na reforma kan sa tuyang simbahan na daiman align sa kabutan din sa tuyang mahal na Diyos, pinagnigaran ini, pinag-reject ining duwa, ang nangyari po mga tugang, ngaya sa Biblia na sana ang igwanin otoridad. Dahil pwede. Kaining tulong ini po mga tugang, dapat pirmi na yaon. Ang sagrada tradisyon, pinag-explicar ko na kasubago, so nag-transmit, kan tataramong kan Diyos hanggang ngunyan, ang Sagrada Escritura, so written form, asin pantuluan mahisteryo, iting teaching authority kan sa tuyang inang simbahan, na yun nagdideterminar, nagpabantay. Dahil sila pwede mga tugang pagburulagon na tulo.
Si Martin Luther po mga tugang, maawot niya nanigaran ining duwa, asin ta pahalagahan na sa ang Sagrada Biblia. Kaya ngunyan ang mga protestante, asin iba man na mga denominasyong Kristiyana, permina sa na mga tugang tigagamit ang formula, sabi kang Biblia, resulta yan po mga tugang kang pagnigar ka ining duwa. Sabi nga yakan Biblia, dahi man nga iyan sa Biblia, pes, sabi nga ni San Juan, dahi man gabos yaon sa Biblia. Dahi man nga ulugan na tapag dahi sa Biblia po mga tugang bakong totoo. Kamo nga ni pag nagigisa, naglalag kamong kamatis, nyata, yaon na yan sa Biblia. Dahi mamagaan sa Biblia, pag naggigisa kamo, nyata, tigiribo nindo yan. Dahi man gabos yaon sa Biblia. Kundi po mga tugang, dahil ta, igwa panindua na mataram sa satuya. So sagrada tradisyon po mga tugang, dahi man naubos ka surata digde. Igwa pang duwa na mamanda sa satuya. Dinhuli po mga tugang, babasahon niya to ining sagrada Biblia, huli sa kapag basa kan sa tuyang inang, tanamok na ini sa laog kan simbahan. Sabi ko nga ni kasubago poon sa page 1 hanggang sa last page. Ang nangyari po mga tugang ngunyan, so nagbarasa man kang Biblia, minahanap sa nadigdio, suuyon sa sainda. For example, mga tugang, na iyo nga na ang pinagpunan kan protestantismo, sa surat ni San Pablo, sa mga taga-Roma, sabi duman ni San Pablo, ang pagtubod kay Kristo, sapat na, dainanin iba. Dahil po mga tugang kaito, so konteksto, na si Martin Luther kaito tahabuon niya po mga tugang kang otoridad kan simbahan. So konteksto kaito, nagpapakaray kaito kan Basilika ni San Pedro sa Roma, asin nagkukulikta kaito duman sa Germany, nin pang pakaray kan na Basilika, si Martin Luther habo. Ano man nga yan? Di man nga yan makakasalbar kan sa indong kalag, pagparal abuloy nindo. Ito mga tugang, kaya nabasa niya duman sa libro po mga, or kaya sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma na faith alone in Christ is enough. Good works are not relevant. Daing halaga ang mga gibo. Tama sana ang pagtubod. Magtubod ka sana. Iyon na yan ang makakaligtas sa imo. Ang problema po mga tugang, iba man na surat si Santiago Apostol. Sa surat ni Santiago Apostol, igaman, sabi ni Santiago Apostol, "Hoy, ang pagtubod na daing gibo, tigbak." Nganyan po mga tugang, kung araw ka ang pagbasa mo kang Biblia, kung ano sa nag-uyon sa imo, tig barangga-bangga mo na. Tig para kontradik mo na sa Biblia. Tig hinapan mo na ano yan nabilin, sarala na lugod iyan. Tahuto duman nagsabi, faith alone tama na. Pero huni si Santiago nagsabi, tigbak ang pagtubod mo kung dahi ka nagigibo. Ang nangyari po mga tugang, kaya sa Biblia kang protestante, dahi mo dyan makukuha ang surat ni San Pablo, ni Santiago. Kontraryo ito duman sa gusto ni Martin Luther. Kaya kung mahilingon ninyo mga tugang ang ibang Biblia po, hanapon ninyo yan. Iyan na passage na iyan ni Santiago, hinali iyan. Ta nagtataram, tigbak-an sa imong pagtubod kung dahi ka nagigibo. Ini po mga tugang ang pagsaro sa pagbasa kayan kan na Biblia, nababasahon iyon mga tugang susog sa pagbasa kan sa tuyang inang simbahan. Na kung saan, hahanapon mo dyan ang spiritual sense, hahanapon mo dyan ang literal sense, hahanapon mo dyan ang moral sense, hahanapon mo dyan ang allegorical sense. So, ining apat na senses na ini yung hahanapon ta. Ang literal sense, di mga tugang, da ikita dyanin access. Ang igwang access dyan iyo sa mga exegete. Hahanapon mo dyan so literal na intensyon kang nagsurat na tao kaining Sagrada Biblia. Aadalan mo sa buhay nila, aadalan mo sa historical context. Kunyata siya nagtaram ki arog ka ini, kita po mga tugang, daing access ka ito. So exegete igwa, si Monsignor Noe de los Santos ang yaon niya. Iyan mga tugang, ang igwa ka iyan, magpatukdo kita sa iya. Aram niya, inadalan niya iyan, kung ano
ano kay itong panahon na ito nag-uuran o nagbabagyo kan nagsurat kay ini so so author Romano ta ang author mga tugang kang Biblia Diyos nagamit siya nin instrumento ng tao na kung saan pinag-asumir manin sa tuyang kagurangnan kung ano ang komposisyon niya kung ano ang nasa isip niya di man mga tugang literal sense na ikita kaitunin access kay puwan tanin tabang nin mga eksperto na nag-adal talaga po mga tugang kan historical context kay itong panahon. So, spiritual sense, makakuha kita dyan. Dahil takita, pagbasa ta kaiyan, igwa dyan mga tugang, kan mga katukduan sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos. Moral sense, may makakuha kita dyan na mga tabang para sa gawi ta. Ang allegorical sense mga tugang, mahagad naman kita nin tabang duman sa exegete, takunyata, igwa, nin halaga. For example, so pagbalyo kan mga Israelitas, hali duman mga tugang sa Ehipto, pasiring duman nagkrosinda, duman sa dagat. Ano ang kahulugan kayan? Ano ang kahulugan kung nyata si Moises, naglaag po mga tugang nin sarong palo na igwanin halas. Igwanin kahulugan na iba. Igwanin na ka-allegorical sense. So yan mga tugang, ang mga kahulugan, mga senses, nahahanapon niya to sa pagbasa kan sa tuyang inang kaya kan Biblia, kaya dakulaw na tabang nabasahon ta ini sa laog kan simbahan na kung saan yaon ang pagtukdo kung paano niya to iyan nahanap. Takunda yes, personal reading, we can do it. But we need a light, halik sa satuyang inang simbahan. Ini po mga tugang paano ang tataramonin mahal na Diyos, na misteryoso, na ipinag-intrigas sa tuyang inang simbahan na bantayan, asin itukdo sa satuya, asin kita po mga tugang giyahan sa satuyang pagkabuhay bilang Kristiyano, tanganin sa ngapit na panahon, satuya man na makamtan ang buhay na pangako sa tuya ni Jesucristo na sa tuyang kagurangnan na iyo mismo ang tataramon kan Diyos. Matidog na po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, ang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naakikan Diyos, asin namon dagikan sama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asinan nila man huli ka ni Espiritu Santo, kibiran Maria asinan ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahalayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamurawan, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, manal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibigit ang magdulog sa Ama, an may kapangyarihan asin otoridad sa gabos na bagay, dangan maghagad sa iya na halion ang mga kagabatan kan sa tuyang buhay, sa lambang kagadanan sa tong simbag, kagurangnan ninanyugaan sa moong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin ang gabos na may kapangyarihan sa simbahan, mapano kang kabuutan asin pagkamuot kang Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa moong pamibi. Tanganing ang mga magurang, maghinguwan asin dakamutan asin galangan kan sa indang kaakian, asin maglikay sa mga tataramon asin gawi, na magtatanom nin takot o anggot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Tanganing ang mga namamayo kan sa tuyang mga komunidad, maging marigmat sa pagmangno kan mga pangangaipo,
kan sa indang mga nasasakupan, asin ipahiling sa inda ang tunay na pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, niyaon sa mga harong asin mga ospital, matawan niya to nin maninigong pangatama nagikan sa tunay na pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Tanganing ang namumutan niya tong mga gadan, madarang ligtas sa kaburunyogan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Langito na Ama, mantang naguugma kami sa imong nagsusubay na pagkamot sa mo, padagusaan, pagsakop mo sa mo, tanganing ikasanaan danay niya mong giya sa dalanin buhay, huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpumibig ka mo mga tugang, tanganing ang sakuasinan sa indong atang, maago malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan darami sa imong mga altar, ang mga atang kan sa mong paglingkod, na sa maugay na pag-ako kaini, gibuhon mong sakramento nin pagtubos sa mo, o ligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Todoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas sa dana sa minsan sen, magpasalamat kami sa imong kagurangnan banal na Ama. Diyos sa makakamanadaing kasagkoran, sa imo kami nabubuhay, naghihiro asin uya, asin hinimo mo sa hawak na ini. Makusan ang nakakamati kami araw-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi may mga panuga na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Kaigwa kan mga tinagbakan ni Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasa mo ang misteryo Paskal na daing katapusan. Kaya kaiba kang gabos na Angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ka ng ganang banal, borabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bungkan sa imong Espiritu, tanganin para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan si Jesu Kristo.
Siya na sa lugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon. Nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin dinaw sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo kabos asin magkakan kay ni. Ay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinawon sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo kabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inibagibunin do sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagana sa iyong pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magkakurangan kan tinapay nin buhay asing kalising kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa iyo, asin nagkikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kanawa kasi dugo ni Kristo pagsararoon ka ni Espiritu Santo. Girumdum ang kakurangan sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nangaling malubos mo sa pagkamot kay bagan sa mong Papa si Francisco asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kang kabos na klero. Siring man girumduman sa imong pagkaherak ang samong mga tugang na nagturog sa paglawom kang pagkabuhay liwat, asin ang kabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imo lalawgon. Kay raki kami kabos na mimibi kami, hanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, si San Josean sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostol sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagayad sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagtoran, magawa si magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya sin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangan. Orasan sa mga law niya mo, ang katoninongan, tanganing kaming natapangan, kan sa imong pagkaherap. Maging danay, natalingkas sa kasalan, kasin man ligtas sa gabos, nagapurisawan, mandang kami nagahalat, kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan sa mo, para ligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristo ang kakurangdan, kaya nagsabi sa iyong mga apostoles, katuinong nga binawalat ko sa inyo, sa kong katuinong ang tinataw ko sa inyo, ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simba, na simpapagkanig ko na siya mapatunino, si makaburunyog susob sa imong kabutan, kana bubuhay si nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay, na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya si Jesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang ginaban, paladang kitang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
mamibi kita. Kagurangnan kaming nakinabang kan atang nin pagtubos sa mo, namimibi na ang tunay na pagtubodanay na magtalubo uli kay ning tabang nin daing sagkod na kaligtasan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna sa nagkapirang paisip. Magkakaigo po kita ng ikadawang kolekta para sa Biblical Apostolate para sa tada, asin para sa pagmantiner kan mga pasilidades kan sa tong parokya. Mga paisi, inot, bilang pag-andam para sa ika-32 na taon, kang pagsilibrar kang World Day of the Sick, naglilibot sa mga barangay na sakop kang parokya ang sa tong mga kapadian, sa pagsungko sa mga naghihelang, urog na sa tong mga gurang na maluya asindain na nakakabuhat sa higdaan, bilang pangkatapusan na aktibidades para sa World Day of the Sick, asin sa selebrasyon kang kapiyastahan sa pagpinta kasi ni Maria, Birhen kang Lourdes, inaalok ang gabos sa banal na Eucharistia sa pitsa 12 kang Pebrero, Lunes alas 2 kang hapon digdi sa simbahan. Ikadua, sa pitsa 14 kang Pebrero, as Wednesday, Miyerkules, malaog kita sa panahonin Kwaresma, gigibuhon ang pagpanguros kan abo sa laog kan mga misa sa aldaw na iyan. Pakidarangon niya na semana kan sa indo mga binditadong palaspas, nakalihis na taon na iyo ang gigibuhon na abo para sa pagpanguros, itao po sa sakristan o kaya sa opisina kang parokya. Ikatulo, magkakaiwanin adult baptism sa Easter Vigil Mass sa pitsa 30 kan Marso, Sabado, ang mga edad 13 anyos paitaas na daipabunyag pwede na magpalista sa opisina, makidara po kang birth certificate. Ikaapat, ang regular meeting kang Paris Pastoral Council na kumpwesto kang PPC Executive Committee. Kairiba ang lideres kang gabos na commission, ministries, religious organization, ecclesial communities, asin kan mga barangay na paglilingkudan kang parokya, gigibuhon sa masunod na Sabado, pitsa 2 kang Pebrero, alas 2 kan hapon, sa Tos Hall, second floor kang Paris Pastoral Center. Donation, salamat po sa gabos na nagdonar kang nakaaging semana. Gabos po ini anonymous, 100 pesos, 2,000 pesos, 2,700 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morello, Cura Paroko. Diyos maray na aga po sa inyo mga tugang. Ako po si Mila, may agong 58 anyos, may tulong aki. Saro po ako membro kandala ng katikuminado na nag-iimbitar po kami sa adultong katekises. Asin ako po, tama itong, saro ako sa saksi na sabi kan Diyos ni si Kristo na madya ka mo na napapagal asin nagagabatan. Tatawan ko kamunin kapahingaloan. Saro po ako sa saksi kainininhulitan, nag-agi po ako bago ako kang katekesis, bago ako maglakaw sa daling katikuminado, yaon ako sa kadipisilan in buhay, pagtios, labi-labing kasakitan, problema sa relasyon, yaon sa kuya. Alagad, ang pangapudan sa ko nin Diyos, sinimbag ko ang sayang pangapudan. Asin, kinaldaan niya ako digdi sa mga problema ng buhay. Asin, tinabangan niya ako huli sa iyang pagkamuot. Inapod niya ako tanganing maaraman ko kung aniguraan na siya namumuot sa sakuya. Asin kamuman po, iniimbitaran sa idigdi sa adultong katekesis. Nagigibuhon po ngonya na January 30, Martes po ini, sa Martes na, alas 7 nin Banggi, digdi po sa simbahan nin sa Rafael. Gabos po ibitado magpuon 13 anyos, pataas, ano man po ang study niyo sa buhay. Mas magayon po, ipagibanin doon sa indong mga agom, asin mga aki. Asin, dyan po sa luwasig po kaming pulyeto sa tauso sa indo, asin igwa dyanin, tarpulin po.
Asin ngunyan, si Kristo na nangangapudan sa saindo, na kung ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog, hari man pagpatagasaan sa indong mga puso. Salamat po. Hatidog na po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, na Ama, Aki, Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa Indo Kapos. Good morning, Father. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan,